Jika kalian suka video ini, jangan lupa like dan subscribe-nya ya guys. Dan bunyikan lonceng notifikasinya untuk pemberitahuan video terbaru dari kami. Terima kasih. Ah, liburan panjang nggak kemana-mana. Mau ngayap nggak boleh. Udah, ngejedok di TV aja dah. Ah, nonton TV lagi dah, kagak senggak banget dah. Yang enak nonton apaan ya? Berita aja kali ya. Udah, berita dulu dah. Selamat siang. Selamat pagi. Deh, gimana nggak kompak begini? Udah, langsung aja lah, nggak kompak ah. Langsung aja ya. Ya. Ya, langsung aja bersama saya Eko Goblok. Saya Coy Geblek. Ya, gua goblok lu geblek. Kita akan membawakan berita-berita yang aktual, tajam, dan kebler dalam acara Berita Dalam Dunia. Lah, bukannya dunia dalam berita? Lah, emang kita lagi di mana ini? Dunia. Bener kan? Oh iya. Berita dalam dunia. Oh iya, masih di akhirat ya. Buset daripada kongko. Coba itu. Langsung aja berita selengkapnya akan dibawakan oleh Coim Goblok. Geblek. Oh ya, Coim Geblek. Ya, terima kasih kepada Eko Goblok. Ya, pemirsa. Ah, kayaknya sambil nyeduh kopi enak nih. Seduh dulu dah. Nah, kan enak ini sambil diuyuk-uyuk. Tapi masa kopi doang ini kagak ada gegarusannya ya. Ambil dulu dah. Harusnya dulu dah, biar kagak hilang. Lomba diadakan di kampung sebelah saat ini sedang berlangsung. Kopi itu kopi. Apaan sih? Kopi. Lagi berita mana? Oh. Coba. Ada orangnya ke? Kagak ada, pergi. Lama banget. Betul. Terus lanjutin berita lu tadi. Gimana? Gue lupa itu ah, gara kopi. Ngobak. Ya. Kampung seberang ngobak ya? Ya, ngobak di ini kopi. Kopi. Nah, kan enak. Lah, gue mana ya? Sini perasaan kagak ada. Gue lupa itu ah. Lah, tadi ini mari kok kagak ada ya? Kampung seberang ngobak ya? Ngobak di apaan? Ketinggalan kali ini di gerobok nih ya. Coba dah. Udah pergi. Ya. Pergi gue lah. Kagak ada juga ya. Gimana ya? Weh, ada apaan sih? Kopi. Lah kok gua bisa dengar? Bisa lah. Gua pudeng. Nih, kopi lo aja bisa gua ambil. Nih, gua balikin. Enggak dah, gua terbang aja dah. Serem. Kok? Hah? Itu bocah. Lah, ketawa. Ikut tawa-tawa bae lu. Ah.